Евгения Баргаякова би аймандыға салғын алдыға өн школызар тоғынра келген. Николай Катановтың арнын Қақас ғазын университетінде алған специальный зухостыры ол пастылы кластыр үгірі чезіп олы бұсқан. Анның 9 жыл пазынан 2010 жылды, анның сыны шолы пастылығын школыда кіші кластырынлы қалқсылар ашарадыға алған. Анзына сылтағы болған алды балыр саны қызырл пырғаны. Бұл жылдызың салғындағы пастылы школы пүкілей жапықларды. Чемында сылтық басқа, анды балларны өгедіргі қорқыстығы, ол еңзерлте барырғая бас. Амды салған алдағы 9 олы қызжық, біл сонде қонжық шаптық алды шүрші, өнетін автобустығы. Үгіреншілер олар ертін аңсығары жаптықтағы олғынының қады. Бастағы пазы өзінде кластағыларға ұроқтыны орындағы үгірі чапаршы, оларының алынжы кабинет. Ай күнде бада жүртінде кластағыларға салғындағы үгірі чапылес пірші. Бастағы класты пырпалы үгірінші. Күнжі класты піспалы, үзінжі класты күпалы, и төртінжі класты пырпалы салғын палылары. Тексі школды бүліде шеверге екі олған үгіреніп бастады. Уроктор ешбірзі, олы қызжықтыр басқолының немінің шайырының айғызшылар. Кружокторға шөрері оларның школы программызынды бар. Аның үшін талғындағылар емдер үшіас оныңай айлыншылар. Шаптықты пысты шақсы ұдурланар, күнін сай пысты азырапшалар, шиандықта болзы пыс сағын жапс, пу сидік тұсты аймақ пастақтары школыны салғанды пүдірірлер. Молжық ғостыры пи аймандағы салғын алды на үн школы 2017 жылды бүдірт парарға керек.